Terus baca doa makannya. Maksud lu apa tau ngajak Bu Ani makan? Hah? Kenapa harus Bu Ani juga yang lu ajak? Jangan emosi dulu. Ngajakin makan itu bukan suatu kesalahan. Terus salah saya di mana, Is? Ismet, itu namanya kejahatan. Kejahatan asmara namanya. Lu kan tahu masa Gawat nih, Bang. Gawat sekali, Katru. Gua mesti baca doa apa? Gua mesti baca doa apa? Ya Allah, gua mesti baca doa apa? Kantoran lu harus lapor ke Bos Apuy. Sekarang. Iya dah. Ya udah, Ali tunggu situ. Assalamualaikum. Pada kenapa sih kalian? Tanya aja noh, sama si Hamzah. Loh, kenapa gua? Lu yang bikin masalah. Ini teh masalah apa lagi atuh? Tanya aja sama dia. Lu lah. Ya lu lah. Lu. Lah kok gua? Lah, Kenapa gua? Lu. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kakak Fang. Kakak Fang, si Roma dia marah-marah lagi. Gawat sekali nih, beta takut dia kabur lagi. Lari lagi nih. Kakak Fang, beta telepon kakak bos, tapi dia tidak angkat-angkat itu telepon. Oh, oke. Yaudah, saya kesana sekarang. Ya, Assalamualaikum. Iya Kakak Fang, waalaikumsalam. Tro, Kenapa ya? Ale jaga jendela. Kenapa harus gue? Siapa lagi Katro? Ale mau si Roma dia kabur, terus kotoran dua dimarahin sama kakak bos. Ale mau. Ah, mendingan lo aja yang jaga di sono. Beta lagi kembali, ya sudahlah, beta jaga. Ya udah. Sama aja lo, bilangnya takut lo. Bu Ani, Ismet tahu gelang ini cuma gelang murahan. Karena Ismet belum mampu untuk beli gelang yang mahal. Tapi Ismet tulus mau kasih gelang ini untuk Bu Ani. Bu Ani, gelang ini mewakili kesungguhan hati Ismet untuk minta maaf sama Bu Ani. Jujur Bu Ani, Ismet gak ada maksud apapun untuk nyakitin hati Bu Ani. Karena kalau hati Bu Ani sakit, justru hati Ismet yang lebih sakit Bu Ani. Kalau bisa begitu, Karena senyuman Bu Ani jadi hilang. maksudnya? Karena senyuman Bu Ani itu adalah sumber kebahagiaan Ismet Bu Ani. Alhamdulillah. Nah gitu dong Bu Ani senyum. Ismet senang banget. Tapi saya masih marah sama kamu. Maafin Ismet Bu Ani yang udah bikin Bu Ani kesel. Maafin Bu Ani, please. Ya udah dimaafin. Alhamdulillah. Bu Ani, Ismet boleh ya pakein gelang ini di tangan Bu Ani. Maaf ya Bu Ani. Bagus banget Bu Ani. Oh ya Bu Ani, sekarang kita makan yuk. Emang kamu belum makan? Belum. Oh, kirain udah makan. Tadi saya udah makan bareng Pak Toto. Kenapa ya? Gak tahu si kampleng saya disuruh ke sana. Saya ke sana dulu ya. Iya. Ingat jangan pernah ribut. Ingat umur. Assalamualaikum. Salam. Aduh, ikut ribut. Yuk. Teletabis. Ya, siapa? Mana Teletabis? Lu berdua. Lu nguping ya? Hah? Kate-kate Bang Tommy kalau ngomong, jangan asal nuduh dosa lo. Ah, dosa lu. Dosa. Udah ketak basah masih aja ngeles lu. Gua laporin ke Bang apa ini? Jangan Bang Tommy, jangan Bang Tommy. Musola udah bersih belum? Nggak usah disuruh-suruh. Ala dikerjakan semuanya. Beres. Ah, beres sudah. Kalau toilet udah belum? Alun. Belum, Bang Tommy. Ah kan, paling-paling emang lu berdua lu kagak ada kerjaannya lu. Bodoh amat. Gua laporin ke Jangan, jangan, Bang Tommy, jangan. Bang Tommy, Bang Tommy, Bang Tommy. Bang. Pulsa gua habis lagi. Oh iya? Ayo Bu, kita kerjakan sebelum isi pulsa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dingin sih. Pi, isiin pulsa dong. Mama minta pulsa aja sono. Leli tadi kesini. Makasih Bang. God, kamu jangan melakukan sesuatu yang bikin Leli sedih. Kamu cari duit untuk Leli dan anak kamu. Iya Bang. Ayo permisi Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Berantakan begini, Kang? Kenapa, Kang? Ah, itu makanannya nggak dimakan, Kang. Jangan nyiksa diri sendiri atuh, Kang. Makan. Nggak makan sama juga dengan nyiksa diri sendiri, Kang. Ayo, Kang. Makan jangan lupa pakai bismillah. Dibaca bismillahnya. Ayo, Kang. Siapa yang suruh lo masuk? Maaf Bang. Kang Rahmat ada yang mau disampaikan ke saya. Gue dengerin lo ngomong. Apa tadi? Tadi itu sampai mananya? Makan Kang. Ayo tuh. Tadi lo bilang apa? Sebelum bismillah, makan, apa baca bismillah. Terus? Bismillahirrahmanirrahim. Terus baca doa makannya. Maksud lu apa tau ngajak Bu Ani makan? Hah? Kenapa harus Bu Ani juga yang lu ajak? Jangan emosi dulu. Ngajakin makan itu bukan suatu kesalahan. Terus salah saya di mana, Is? Ismet, itu namanya kejahatan. Kejahatan asmara namanya. Lu kan tahu, pasar kencing ini luas, toh. Ceweknya juga banyak. Kenapa lu harus deketin Bu Ani juga? Bu Ani itu harapan gua. Lu teman gua. Gua kecewa sama lu. Lu jahat. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebenarnya suamimu itu kerjanya apa? Kenapa sibuk banget? Kenapa sampai jarang berada di rumah? Atau jangan-jangan suamimu mau menghindari bule? Enggak gitu, Bule. Mungkin Mas Apoy saat ini memang lagi banyak yang harus dikerjakan, Bule. Lah iya, kerjaannya apa? Kerjaannya apa kok sampai dia itu sibuk banget nggak sempet pulang ke rumah? Tak kasih tahu, kerjaan yang paling sibuk di dunia aja masih sempet berada di rumah loh, Nduk. Apa itu, Bule? Kerjaan sebagai ibu rumah tangga. Lo jangan salah, ibu rumah tangga itu pekerjaan paling mulia di dunia. Mau dokter, insinyur, presiden, ayo kalah semua sama ibu rumah tangga. Psst. Sekali-kali kamu tuh harus ngikutin Nak Apoy. Jadi kamu bisa tahu dia ngapain, kemana, sama siapa. Ingat, jangan telat. Kalau telat, resikonya besar untuk rumah tanggamu, Nduk. Kalau kayak gini caranya, peranakan bule jadi ndak enak. Perasaan, Bule. Gak usah dibenerin. Trekis. Pleng. Tadi waktu gue di dalam, Pleng. Rohmat bener-bener marah. Gue yakin nih, bakal jadi masalah besar. Waduh, gawat tuh. Berarti kotoran dua harus berjaga-jaga. Betul itu. Gue itu kagak ngerti ya sama jalan pikiran si Rohmat. Gampang banget marah tau gak lo? Itu anak kan selalu marah.